Bah, malah ngontok betino-betino di IG ni, oi. Terbaik. Dek, nak ke mano kau, Dek? Balek aku, kau kanji gatal ya. Segale foto betine di IG kau like-like. Eh, cepet nian, Dek. Dek, dak lamo berarti kau, Dek, eh? Buntelan kau dikit soalnye. Kate siape? Itu nah, kele. Untunglah de Maxim Kargo ikak mawak barang nak pindahan praktis nian. Untuk harge hemat pulek di kantong ikak. Ade kode promo Amir itu untuk pengguna baru samo yang 3 bulan dak aktif dapet saldo 100.000. Biso dipake 10% setiap kali transaksinyo. Nah, berangkat, Mang, berangkat. Tinggal kelah. Lanang jat laku andam itu kanji gatal ngerenyam. Dek, kakak minta tolong nih, Dek. Kalau pacak yang di belakang, Dek. Pindah be, Dek, ke depan, Dek. Agek kau nyampak. Mang, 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 gek dulu, Mang. Nah, Kak dari tadi perhatian cak itu romantis. Mang, kagek be, Mang, Mang, dak jadi, Mang. Bukan nyampak, Dek, aku tuh, Dek. Bangso kau nyampak, penyok mobil ini, sayang. Oi, berangkat, Mang, berangkat. Dek, kagek, Dek.